Haukiba Chahigi May Humdagi Kuki militant Singna Matei Miam that Landarak Padaki Tokliba Lana Sigi Akanba Chaiteng Fangliba, Imphal East District Manung Chanaleba, Sabungkhok, khunou that Maike Adongi Miamgi, Bunsingak Senaba, Lerakiba State Police louthokpa natraga sinthok sinjin touba yaroi haiduna, Ngarang the game of Madugi Miamna, Hauduna, Kongjang Sang Sinduna Lakiba, Adugi Manung Channa, Ngasi State Police Sing Chat Kidanaba, Makogi Kusukulai Sing Tamliba, Mafamda, Miamna so lon Sinduna Tamkre. Kongjang aduga mari lenana Sabungkhok khunou Moirangpurel ke secretary Laishram me mana phongdorakpada haukiba chahigi me ahumdagi thorakliba irang asina miyam kham thengna wanare Jairak asida miyambu ngak senduna lana sina hek horakpadagi leiraklaba state force sing asibu louthoknaba honarakpa haiba asi yamna laibak thibane mapham asida leiriba state force sing asi louthokpa natraga sinthok sinjin touba yaroi haujik leiriba state force sing asina mapham asigi maramda khangba amade kuki militant singna karamba mafamda attack tawrakpagi haibana chingbagi matangda kupna khangbana haujik leiriba state force sing asi sinthokpa natraga louthokpa miyamna yaba ngamloi leiriba state force sing gi mathakta ahen State Forcing Oina Hapira Uhainaso Fongdorakle. Aikoigi Sango Khunou the Libiriba, Akoi Hek Megi Tang Ahum the Gina, Nasiba, Akoigi Punjibongakana, Libiriba policing, Aduga Masi Maranda Akoina, Hajaning Badi, Sidal Libiriba policing there, Louthokpiganu. Moi akoina louthokkan haiba pawse phangjabadagi akoi MLA du chacharure aduga MLA da hajaraba matungda moi gi smaina order je thogle aduna maram markanda moi je louthokpi besungya yaroi maram dikai no hakanda megi tangahum de nang asi bol lai rakpojida kukina akoi khunga akoi ga lemina base aduki mating na I aduna ngarang na handa ju moina san kaptana hojik sal halaktribani aduga ngarang ju san hoiba chapada Sibai na change adana khoi changda dana hojik sal halakta dana moi khun banung changa laidi aduna maram moirakanda khoi gi force sungtha thadokpa ade khoi di aduna maram asina maram moirakanda ahenda force hajalakpagi di akhoi akai beleite aduga sidalaiba force di louthokpiga nu haiba wafamji ma khoi Manipur gi media gi thongda Manipur sarkar gi maikaida akhoi khulon khulum dana haijari masigi State Force louthokpiga nu ahenda force hajalakpagi di akhoi akai beleite haiba force sinthokpibasu yaroi aduga louthokpibasu louthokpiga nu haiba wafamji thamjari